Street mind nantwana sibo uNkulunkulu ubekazi ntwana. Sorry. Sorry. Zongilimaza. Do you remember? Yasuka mfowethu kanti wasala wayesaba le ntwana yakho le engajoli yesaba abafazi. Ah, le ngatsholi yasho ukuthi bafo ngithethe ngayisala eplazini ngoba la ikasa Ya. yabhala shuthi ma yabona. Ah, vele kuzomsiza ukuthi ayojola nenkomo. Phela umthumela umuntu esitokweni afike lapha yenza into zakhe. Ah, Enhle kasiyeke le. Azange ngitshela ngale ndaba le yayenzeka la. Hawu bafo. Kule ntwananyana lezi engazithola la zithu. Yeah. Engizazikhomba esinye isitori wena. Shuthi mali le ntwana mangifika la sibhizi ziyajuthana ezwa zithi. Zithi lona ziphethe ikasi le. Kasi. Atsho ziphethe ikasi. Ene manje mina ngenzana angizwisisi ngalo mzuzu ngikwatikile ngiphethwe ezami. Yangithanda. Hayi ntwana ngizazibamba lapha ngizenzela isitori yangithanda. Intwana enye iphuma la. Yangithanda. Sure bafo. Engiyabaleka iyangale bona ngenzani ngiyayilandela ngizitshelani ngizitshela ukuthi ngiyibamba nabo bra bami. Sure bafo. Intwana ibambe khona ngiyilandela. Yangithanda. Mangithi phambili bona ilanda ubani intwana. Kanti bona intwana kabani? Ntwana kababa. Intwana kale bathi unkosana le bayisaba kakhulu. Nkosana. Ah, intwana unkosana khona mangifika lapha zangakhuluma okuningi ngafika ngambamba nga-13. Nga-13 bafo. 13 mngani zangihleke naye. Phela shuthi ipoy liyatsho inyenyise kakhulu tipoy. Uyangithola? Phela Sure. ngoba isikhathi bahleli labe bakhuluma ngokuthi mabaphethe unkosana baphethe ikasi. Uyangithola? And mina ngifuna njalo intwana ngizayithela yo. Engizayithela le ntwana yabona intwana lezi zingangitshela amasimo. Uyangithola? Nalo nkosana nyana wabo lo enhleke ngisamfuna namanje. Uyangithola? Shuthi namanje mfowethu ngakulanda kushayelela nga-13 ngiphindele yona. Uyangithola? Bafo nathi ma ish man yabona man man inkosana man kunenye indawo man ish. So uthini mana? Ho, kunento akwenza yona simlanda. Hawa shuthi ayikho into angenze yona ethi yabona untanga shuthi maye ungilandile yabona. Khamba. Ungilandile shuthi maye afuna ukuthi mina naye silungise izinto. And maye mina vele ngi-acceptile ukuthi mina naye silungise Ah, wena ungitshela lokho. Ah, wena ungitshela lokho. Ungitshelani wena kahle kahle so? Amara bafo mina ngiyacela singasali naye. Hayi, ebaba damani soloko kahlukumeza le kasi wena usho ukuthini uma uthi isekele damani? Kanjalo nje. Eish nayo lapho bafo inkinga but damani kuzomele ukuthi vele simcelele nakanjani. Kanjani? Ngichazela ukuthi kanjani? Eish bafo. Inkinga mina izinto eziningi angisasifuni khona manje. Uma yabona damani kufanele kahle kahle vele khisimiyeke yabona. Khisimiyeke vele. Sime kanjani? Kahle kahle uthini kimi? Kodwa mina bafo ngiyasicelela nje ukuthi ngcono vele damani khisimiyekele nje khisivele yabo sibambane naye nje. Singasali naye kakhulu ngoba yabona ukuthi malanga la vele ngathi vele sokugcwele izimpi vele yabo. Mfowethu, yena lo nkosana lo ngitshela ukuthi kose simxolele ngoba kugcwele izimpi. Uye oziqalayo lezi zinto. Bangaka abantu unkosana abalimazile kulelo lokishi. Mina ngiyazi ukuthi baningi but eish inkinga angifuni ukuthi nawe ugcina solimala ngale vele yalezi mpilo lezi yabo njengoba yena unkosana vele alimaza nalaba abanye abantu. Yolimaza abantu. Nawu mbuzo. NguPeter. BraPeter kaYohane. Ayangilimaza unkosana. Mara njengoba usho wena. Ngizokulalela njengomfowethu. Mara wazi ukuthi ngiyakulalela kepha ngithande lo mbono wakho. Yinto kumele uyazi leyo. Asoze sazwana sinadamani. Mara njengoba usho wena, asivaye siye kuye nje. Ayi asambe bafo asambe asambe. Asivaye. Yabona indaba zabo lezi azingiphathi kahle. But uma ufikile axolisa nje mina ngabona vele njengomuntu vele usharp ngamxolela yabo. Oh, uzile wazoxolisa kuwe. Yeah. Okay, njengoba axolisile singayilungisa. Uyabona? Yeah. Mara mina wazi, angeke ngihlale kahle. Mangayenza mistake uzokaka. Ngasho manje lapho nathi fanele sihlezi vele sibhekile yabo. Ah, ngiyakuzwa brother. Ngithola. Asishone khona ke. Uyabona kwa wena no bayela le kari leso. Ah, le kari leswaka lona ngifuna i-325i le i-BMW. Ah, lezo ngifana zipompa staraha wena ngikuthandela le. Ah, leyindi leyabona lapho. Eksepwe. Kwayiyo nina wafanasa. Uyangiphaphela wafanasa. Ngiyamuzwa ngathi iyakhala wayibamba inkunzi vele le. Ya. Futhi mbethe. Wena sani usabetha nentwana yami wena sani ye? Usabetha nentwana yami unebhifinyana uyanginyatsa yo. Ngizakubetha wena sa ungangiphapheli sa. Usabetha mina wena sani unginyatsa kakhulu ngizakubetha ngezinye Wena sa izinto ungiphapheli no, sani. ngizakubetha sa. Eh wena mfana uyanginyatsa wena. Ngathi abakujili ngami wena boy. Wena mfana uyanginyatsa wena ntwana. Wena le. Wami ntwana yami inkunzi. Eh? Uzitshela uzophelela lapho la. Ngitshela ubhuti wami uzukho. Utshela ngobhuti wakho wena sani. Ngithi mlande manje wena sani. Ye wena. Ye wena boy. Ngabobhuti bakho wena. Uzakumora nawe utakere batwana. Batwana. Usatopa nesitoko wena. Sawubona sisi. Unjani? Ngifuna omunye ubhuti manje bathi unkosana uthanda ubetha abantu so mude nyana so. Ngapha. Okay, ngiyabona. Muremthembo nomntwana. Ah, Jolo, mntwana ngitshela manga ngiyinkinga. Hayi. Awu Paul Mane, Paul Mane. Awu Paul Mane. Awu Paul Mane, Paul Mane. Awu Paul Mane. Awu Paul Mane, Paul Mane. Awukufike sokudubula nje, ngidubula kanje. Hayi khululeka sithando sami, ngicela just ngiyakufundisa bafo in case ngitho uthi uPeter nakangifikela ngakasiphatha ngitho uzokhona ungilamulela. You understand? Maye mfethu damani somzumaphi ngale or ngapha? Eish. Hayi mra simpe ngapha ngoba ngapha kunezinja tamane igwala kakhulu. Ya, nyeka yengapha. Angeke hayi ngapha. Asimpela. Sa. Phuma ra bese siqhubeka. Asaphe awu. Dubule baby, dubule, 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 dubule baby, dubule, dubule, dubula, dubule baby, dubule, dubule, dubule baby, dubule. Sizengokuthula baba. Sizengokuthula. Sizengokuthula. Asikahlomanga mfethu. Sizengokuthula mfethu. Bayimanga ngizukulu, givelana sivile. Njengani manje? No khulumile le ndaba uma sicede yabona ba. Sure. Uyakhumbula le nkathi uzoza lapha kimi lapha. Sure ngiyakhumbula. Uyakhumbula? Yeah. Sure, wafuna ukuthi mina nasho imali senziphisa ngisho imali vele singasabi. Yeah. Maye yabona wena usala phela nobhuti wami ngapha ngisho. Noma ngifuna ukuthi wena naye neziphisa ngithola ukuze wena ukhona ukuzwana nami. Naye khona ukuzwana nami njengoba mina ngizwana nawe. I'm a whole night rider. I'm a whole night.